Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 505. Aji laga pavitra kitab puribole tu Dusra Niyom, chapters 9 and 10. Dusra Niyom chapter 9. Kotha namania manu khan. Hunibi, O Israel, apuni aji Jordan par kuribo ase. Apuni pura dangor aru takat thakia desh khan lobo nimite, dangor aru swarg tok ucha berai thakia town khan. Ekta manu khan dangor aru lamba Anakim laga bacha khan, jun khan ke apuni jani ase aru jun khan nimite apuni koi thakia hunise, kun Anak laga bacha khan age khara hobo paribo? Etu nimite aji bujibi, apuni laga Ishwar utu Malik tai ase, jun apuni age jai ase. Khai dia jui nisina tai tai khan ke khotom kuri dibo, aru tai apuni osor te tai khan ke niche anibo. Tetia apuni tai khan ke khitai dibo, aru tai khan ke joldi khotom kuri dibo, jinika utu Malik apuni ke koise. Apuni nijor mon te nakobi, apuni laga Ishwar utu Malik tai khan ke apuni osor para khitai dia piche kobo, ami hosa te thakia nimite utu Malik ami ke etu jaga dibole anise. Utu ulta etu desh khan laga bia khan nimite utu Malik tai khan ke apuni osor para khitai dise. Apuni hosa te thakia nimite nohoi, nohoile apuni laga mon sita nimite nohoi. Apuni tai khan laga jaga pabole jai ase. Hoilebi, etu desh khan laga bia khan nimite apuni laga Ishwar utu Malik tai khan ke apuni osor para khitai ase. Aru tetia tai utu kotha pura kuribo paribo, je utu Malik apuni baba khan osor te kosom khaisile, Abraham, Isaac aru Jacob. Etu nimite bujibi, apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke etu bhal jaga apuni laga hosa te thakia nimite dia nohoi. Kile koile, apuni khan ekta mon tan manu khan ase. Mon te rakhibi aru napauribi, kinika apuni suka jungle te apuni laga Ishwar utu Malik ke khong hobo dise. Utu din para jitia apuni Egypt jaga para ulai jaise, apuni khan etu jaga te ahia tok apuni khan utu Malik logote juji thakise. Horeb te bi apuni khan utu Malik ke khong hobo dise, tetia utu Malik apuni khan ke khotom kuribo nimite khong hoise. Jitia ami pathor laga tukra khan lobole pahar opor te jaise, matlab khuta milai kena rakhia laga utu tukra khan je utu Malik apuni khan logote banaise. Tetia ami 40 din aru 40 rati utu pahar te thakise, ami ruti bi kha nai, pani bi kha nai. Aru utu Malik ami ke pathor laga duita tukra khan dise, Ishwar laga anguli para likhi kene, aru tate utu sob kotha khan likhi kene asile, je utu Malik apuni khan ke utu pahar te koise, utu jui majo para joma hua din te. Aru 40 din te aru 40 rati khotom hua piche enika hoise. Tetia utu Malik ami ke utu duita pathor laga tukra khan dise, matlab khuta milai kena rakhia laga tukra khan. Aru utu Malik ami ke koise, uthibi, apuni yate para joldi niche jabi. Kile koile apuni laga manu khan jun khan ke apuni Egypt para ulai anise, nije ke misa misi kuri loise. Tai khan joldi utu rasta para hatise, je ami tai khan ke koise. Tai khan nijor nimite ekta noksha thakia murti banaise. Aru bi utu Malik ami logote kotha kurise, koise, ami etu manu khan ke saise, aru sabi, etu ekta mon tan manu khan ase. Ami ke ekla charibi, tetia ami tai khan ke khotom kuribo paribo, aru swarg niche para tai khan laga naam mitai dibo. Aru ami apuni nimite tai khan para takat thakia aru dangor ekta desh banabo. Etu para ami ghurise aru utu pahar para niche ahise, aru utu pahar jui para chulise. Aru khuta milai kena rakhia laga utu duita tokra khan ami laga duita hath te asile. Aru ami saise, aru sabi, apuni khan laga Ishwar, utu Malik osor te apuni khan pap kurise, aru nijor nimite ekta guru bacha laga murti banaise. Apuni khan joldi utu rasta pora hatise, ji utu Malik apuni khan ke koise. Aru ami utu duita tokra khan loise, aru etu khan ke ami laga duita hath pora phelaise, aru etu khan ke apuni khan suku osor te bhangaise, aru ami utu Malik osor te girise. Puila nisina 40 din aru 40 rati ami roti bi kha nai, pani bi kha nai, apuni khan laga sob pap khan nimite, ji pap apuni khan kurise, utu Malik osor te biya kuri kene, tai ke khong hobo di kene. Kile koile ami utu khong aru ekdam khushi noha ke bhoi lagise, ji pora utu Malik apuni khan ke khotom kuribo nimite apuni khan opor te khong hoise. Hoile bi utu homoi te bi utu Malik ami kotha manise. Aru utu Malik Aaron logote bishi khong hoise, tai ke khotom kuribole. Aru thik utu homoi te ami Aaron nimite bi prarthana kurise. Aru ami apuni khan laga pap loise, utu guru bacha ji apuni khan banaise, aru etu ke jui te julaise, aru etu ke chepta kurise, aru chutu chutu mihin kurise, matlab etu balu nisina mihin hua tok. Aru ami etu laga balu utu dhara te phelaise, ji utu bahar pora niche ulai jai. Aru Taberah te, aru Massah te, aru Kibroth Hattaavah te, apuni khan utu Malik ke khong hobo dise. Enika nishina, jetia utu Malik apuni khan ke Kadesh Barnea pora pathaise, koise, "Opor te jabi aru utu jaga lobi, ji ami apuni khan ke dise. Titia apuni khan laga Ishwar utu Malik laga kotha logote apuni khan jujibo uthise. Aru apuni khan tai ke biswas kuria nai, tai kotha bi mania nai. Apuni khan utu Malik logote utu din pora juji ase, jetia pora ami apuni khan ke janise. Etu pora ami utu Malik osor te 40 din aru 40 rati girise, jenika ami poila bar girise. Kile koile utu Malik koise, tai apuni khan ke khotom kuri dibo." Etu nimite ami utu Malik osor te prarthana kurise aru koise, "O Malik Ishwar, khotom nakuribi apuni laga manu khan ke, aru apuni laga saman ke, ji apuni wapas kinise, apuni laga dangor pora, ji apuni Egypt pora ulai anise, ekta takot hat pora. Apuni laga nokor khan ke mon te kuribi, Abraham, Isaac aru Jacob. Etu manu khan laga mon tan phini nasabi. Tai khan laga bia ki bi nohoi, tai khan laga pap bi nohoi. Nahoile utu jaga, ji jaga pora apuni ami khan ke ulai anise kobo. Kile koile utu Malik tai khan ke utu jaga te anibo paria nai, ji tai tai khan ke kosom kurise. Aru kile koile tai tai khan ke ghin kuri, tai tai khan ke ulai anise utu suka jungle te morabole. Enika hoile bi tai khan apuni laga manu khan aru apuni laga saman ase, ji apuni nijor dangor takot aru nijor lamba hat pora ulai anise." Dusra Niyom chapter 10. Moses utu kotha khan aru bi paise. Utu homoi te utu Malik ami ke koise, "Apuni poila nishina duita pathor laga tokra katibi aru pahar opor te ami osor te ani ahibi, aru apuni ekta khuri laga baksha banabi. Aru ami utu tokra khan te utu kotha khan likhibo, ji poila tokra khan te asile, ji apuni bhangaise, aru apuni etu khan utu baksha te rakhibi." Aru ami shittim khuri laga ekta baksha banaise, aru poila nishina duita pathor laga tokra khan katise, aru utu pahar opor te jaise, ami hat te utu duita tokra khan loi kene. Aru tai utu tokra khan te likhise, poila likhia nishina 10ta niyom khan, ji utu Malik apuni khan ke utu pahar te koise, jui maju pora, joma hua din te, aro utu Malik etu khan ami ke koi dise. Aro ami niche ke ghuraise, aro utu bahar pora niche ahise, aro utu tukra khan utu baksha te rakhise, ji ami banaise. Aro tate etu khan jagibo, jinika utu Malik ami ke koise. Aro Israel laga bacha khan Beeroth laga bacha khan pora Moserah te jabole ulaise. Tate Aaron morise, aro tate tai ke khobor dise. Aro tai chokra Eleazar tai bodoli pujari jaga te kam kurise. Tate pora tai khan Gudgodah tok jaise. Aro Gudgodah pora Jotbath pani thakia nodi khan laga ekta jaga. Utu homoi te utu Malik Levi jati khan ke alag kurise, utu Malik laga kosom laga baksha bukibole, utu Malik osor te khara hobole tai kam kuribo nimite aro tai nam te asis kuribole aji tok. Ji nimite Levi laga tai bhai kokai khan logote tai laga bhag nohoile jaga nai. Utu Malik hi tai laga jaga ase. Apuni laga Ishwar utu Malik tai ke jinika kosom dise. Aro ami utu bahar te thakise, poila nisina 40 din aro 40 rati. Aro utu homoi te bi utu Malik ami ke hunise, aro utu Malik apuni ke khotom kuria nai. Aro utu Malik ami ke koise, "Uthibi, etu manu khan age apuni jabo lagibi, tetia tai khan jabo aro utu jaga lobo, ji ami tai khan baba khan logote tai khan ke dibo koi kine kosom khaise." Ishwar ke lagi ase. Aro etia Israel, apuni laga Ishwar utu Malik apuni pora ki lagi ase? Khali apuni laga Ishwar utu Malik ke bhoi kuribole, tai laga sob rasta khan te berabole, aro tai ke morom kuribole, aro apuni laga Ishwar utu Malik laga kam apuni laga pura mon pora, aro apuni laga pura atma pora kuribole. Utu Malik laga etu kotha khan manibole aro tai laga niyom khan, ji aji ami apuni laga bhal nimite apuni ke koise. Sabi, utu swarg aro swarg khan laga utu swarg, apuni laga Ishwar utu Malik laga ase. Etu prithibi te, prithibi bi sob ji tate ase. Utu Malik apuni laga baba khan ke khali morom kuribole bhal lagise, aro tai tai khan piche tai khan laga vision ke bisarise. Sob manu khan opor te apuni khan ke jinika etu aji ase. Etu nimite apuni khan laga mon laga age chamra ke katibi, aro etia pura mon tan nakuribi. Kile koile apuni khan laga Ishwar utu Malik Ishwar khan laga Ishwar ase, aro malik khan laga Malik, ekta dangor Ishwar, ekta takot thakia aro ekta bhoi lagia, jun manu khan ke hisab nakure, ghus bi nalobo. Tai baba nathakia aro mota nathakia buri laga faisla kure, aro najinia manu ke morom kure, tai ke kha lua aro kapur dibole. Etu nimite apuni khan najinia manu ke morom kuribi, kile koile apuni khan Egypt jaga te najinia manu khan asile. Apuni bhoi kuribi apuni laga Ishwar utu Malik ke. Tai nimite kam kuribi aro apuni tai ke dhuribi aro tai nam te kosom khabi. Tai ase apuni laga nam ucha kuria aro tai ase apuni laga Ishwar, jun apuni nimite etu dangor aro bhoi lagia saman khan kurise, je apuni laga suku khan saise. Apuni laga baba khan din bar 20 aro 10ta manu khan niche Egypt te jaise. Aro etia apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke swarg laga tara khan nisina bisi banaise. Ishwar para ashish kuri bole dibo, jiman manu mon di kena huni luise. Aro povitra atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.